Abo no chung chiri lai ja ou. Kahlai ja ou, India government thing kahlai ja ou. Tripura wo je rule khe tongnai state government, Tripura ni TTAADC rule khe tongnai ADC ni government, brao thing yo kang thanng ye kah ye salai ja ou chung. Hakho wo sa se hing de ha, nougkha sahka sa de ha, khuiyun na thong phi de ha, na mkoih kanang phi de ha. Abo no maha pho responsibility la ya. Hing khe tini yo 30 feet bai 40 feet boundary sohor no se ma tonglai tong ja ou. Khe abo tho phi ya, chung nai ye nai khe si ye tong. Talha ni 5000, 5000 khe 24 mas ri ma. 24 mas, 24 month ri ma. Kma ong ye thanng la, ada khe bo tal douh ni mai ja ou, ada khe bo 6 month ni mai ou, ada khe bo 10 month ni mai ou, ada khe bo 8 month ni mai ou, 5000, 5000 khe. Ada khe saisi broi se, ada khe waitham chouh mai ni baba tong. Ar khe pending khe de ou. Abo tho phi ya, tre kma khe phi tong. Voter ID. Vote mung karima Indian keha democracy. Vote mung karima kma khe phi incomplete. Vote mung pho kari phe ya kho tini yo. ST PRTC pho tini yo khe phe ya kho, documentary pho maha kroi kho. Tini yo maha pho kroi kho. Lo brouh mai se pai ya kho. Ang bo WhatsApp box khe khe pai ha. Total khe 6940 family. Asole de ha. Abo ni sing ye tre rejected ba split family hing ye tre 400, 400 family. Tini yo moha tung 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 abo mai ya kho brao. Bodei khe khe tongmo zaga se. Himba abo no chung rikhaoh nai hing phaimo ni kau ya. Abo no rimai ou hing ye kau bisa phaimo kau ya chung. Bodei khe nuhmo bai, deso raijo ni ro thanngbu tutu, ro thanngbu tutu, ro thanngbu tutu. Tai bo chini brom nang General Secretary, Bru HRS United ni sana ha. Nang chipai khna, sarung ya pho no khuiyu kaham bai, khuiyu rangzag bai khe ye. Kainchalo khuiyu rangzag bai khe nrao khlai la ri di, bchi ye la di. Thaiha sa khe thaitham chi la di. Mani sing rao mani kaukrung, yong sam buk che chamai, kok sam buk che chamai dei. Jati slái chungba, mami chung asuh si ang tong nang phi. Ang bai chung sanai rao sakro pho, sadre pho, nrao se khoma.